Namonyo kito manusia mempunyai banyak kesibukan atau halangan, ya. Kalau dicaliak sumbayang magrib sabanta, alhamdulillah, ramai awak. Tapi mungkin karano ado kesibukan, karano ado aktivitas, ya, sehinggonyo mungkin kito banyak yang mohon pamit untuk pulang. Oh, Bu. Bu. Kan lai sehat-sehat, ya, Bu? Lai. Kan lai batambuah makan tadi? Lai. Lai bakarua lalok? Lai. Nyo kalau lah dak batambuah makan lai, dak bakarua lalok lai, ha, tu lah agak bedo mah. Ya, lah agak bedo. Nyo pabilo makan dak batambuah, lalok lai dak bakaruah, ya, kalau uban lah banyak tumbuah, kalau kulik lah mulai kanduah, mato lah mulai kabuah, ha, itu tandonyo kito lah dakek ka liang kubua. Tapi kalau lah masih batambuah jo makan, ha, insya Allah mudah-mudahan, berarti masih lamak jo lai nikmat Allah. Berarti masih banyak jo lai nikmat Allah kapado awak. Nah, dek karano dek lai masih batambuah jo makan kami bu lai, ya, lalok lai bakaruah jo lai, ya, sumbayang subuah lai lasuah jo lai, berarti itu lai masih elok, masih sempurna nikmat Allah ka awak lai. Nah, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pado malam kini, ndak lo ka banyak-banyak kaji awak doh, Bapak dan Ibu. Ya, kito ambiak sajo yang paralu-paralu manjalang wakatu Isya. Nah, apo nan paralu-paralu ka kito ambiak? Ya. Kalau lah bapisah nyawa jo tubuah, alah mayik awak urang namokan. Ya, kalau lah mayik awak urang namokan, diantaan ka liang kubua. Ya. Bu, oh, Bu, perbedaan urang mati tu jo urang lahia, kiro-kiro barapo macam? Saat urang lahia ka dunia, saatnyo mati masuak ka alam kubur, perbedaannyo barapo macam? Bu, barapo macam perbedaannyo urang lahia ka dunia ko, jo urang masuak ka liang kubur? Barapo macam perbedaannyo? Hah? Lai ado nan dapek dah, Pak? Hah? Dak dapek dah. Ya. Perbedaannyo urang lahia ka dunia jo urang masuak ka alam kubur, perbedaannyo tigonyo. Wakatu lahia ka dunia dulu, lai ado awak mambaok uda langsuang? Dak. Mambaok laki? Dak juo. Mambaok anak? Dak juo. Mambaok pitih? Dak juo. Mambaok oto? Dak juo. Berarti dak ado ciek lahia doh. Wakatu awak lahia dulu, dak ado nan dibaok ciek lahia doh. Pitih indak, arato indak, bini indak, laki indak, anak indak, indak ado ciek lahia. Pangkat indak, jabatan indak, indak ado ciek lahia. Berarti di saat manusia itu lahir, kosong. Ndak ado yang nyo baok doh, ka lahia-lahia ka ateh dunia. Tapi setelah nyo ka mati, lah mati, masuak liak ka paruik bumi, kalua dari paruik ibunyo, ndak ado dibaok ciek lahia doh. Ndak ado. Tapi setelah nyo mati, ka masuak baliak ka paruik bumi, ado yang dibaok dek nyo. Ado tigo. Mano nan tigo? Nan partamo amal buruak, nan kaduo amal baiak, nan katigo kain kapan. Jadi tigo nan dibaok. Amal buruak, amal baiak, kain kafan. Itu bedanyo urang lahia, ya, lahir dari paruik ibunyo ka dunia, sudah tu masuak dari dunia ka alam kubur, ka paruik bumi, lah, perbedaannyo tigo. Nah, oleh karena itu, pado malam kini, nan ka kito kaji dak panjang-panjang doh, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, mungkin lah pernah juo kito mangaji ko, atau lah di dalam ilmu awak juo, lah dalam kapalo awak juo kaji nan iko, ilmu nan iko. Apo kaji awak pado malam kini? Nah, pado malam kini, dek karano manusia lahir ka dunia ko dulu indak mambaok apo-apo ciek alah juo doh. Sudah tu nyo mati masuak ka paruik bumi, ya, itu nyo mambaok kain kapan, mambaok amal buruak dan amal baik, ya. Mangko tema kito pado malam kini adolah kito ambiak dari sapotong hadis. Hadis ko diriwayatkan oleh Abu Daud di dalam kitab baliau Al-Musnad dari Al-Bara ibnu Azib. Ya, dalam hadis ko dikatokan kata baliau, yaitu, "Khamsatun li ikhwanihi minal kuburi." Di ko temanyo, ado limo parakaro atau limo macam yang akan manjadi teman akrab atau kawan kito, atau yang akan manolong kito di saat alam kubur. Apo ca temanyo, apo? Temanyo apo ca? Tema awak ca. Judul kaji awak kini tu ah. Limo macam di saat alam kubur nan ka manolong awak, atau nan ka manjadi teman akrab awak adolah limo macam. Apo? Apo? Apo ca tema awak ca? Lamah samangat kami punyo mah. Ari lai nak ujan dah. Ha. Limo macam nan ka manjadi teman akrab kito di alam kubur, atau kaji awak kini. Awak simak beko, walaupun lah paham, walaupun lah ado ilmu ko dalam kapalo awak, ndak ado salahnyo maulang-ulang. Di situ kito simak beko apo-apo sajo, apokah di situ tasabuik ado uda awak, ado uni awak, ado abang awak, ado adiak awak, ado anak awak, ado angku awak. Ha, situ kito caliak beko. Nah, iko hadisnyo sahih, riwayat Abu Daud di dalam kitabnyo Al-Musnad, ya, dari Al-Bara ibnu Azib. Limo macam kato baliau tadi, yang kan manjadi teman akrab manusia itu satibonyo nanti di alam kubur. Nah, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiro-kiro di awak, lah kok paham awak kalimo-limo, eh? Bu, kalau bapak-bapak mungkin maraso lah, lah. Lah, lah. Haji? Lah. Awak nan hadir kini kiro-kiro lah paham kalimo-limo, eh. Kalau lah paham, ndak jadi awak bahas nan iko doh, awak tuka tema. Baa caro? Alun jaleh lai. Oh, ya tahu. Ado limo macam nan ka manjadi teman akrab kito di alam kubur. Indak uda, indak uni, indak laki, indak bini, indak arato, indak pangkek, indak pak wali, indak pak camat, indak pak bupati, indak pak gubernur, indak pak presiden, indak ado surang jo. Ndak ado surang jo. Nan ka manemanan kito dalam alam kubur, hanyo limo parakaro. Nah, manonyo nan limo parakaro, nan ka manjadi teman akrab kito di alam kubur, ya, setelah bisuak. Ah, tu sasuai bak pitata awak tadi. Apo pitatanyo tadi? Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambuang dadiak, ujuang dipakai panganja tabuah. Malang lai ndak dapek ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah. Bapisah nyawa jo tubuah. Ya. Sumbayang Isya ka sumbayang Subuah, ari Jumaik pai ka pakan. Kok lah bapisah nyawa kito bisuak jo tubuah, lah mayik awak urang namokan. Nah, ari Jumaik pai ka pakan, sanjo rayo pai ka bungo. Kok ka pulang jinjiang lah galeh. Kok alah mayik, oi ibu, awak urang namokan, harato nan banyak indak paguno, pangkat nan tinggi indak paguno. Nan paguno adolah amal yang soleh. Nah, balipek tangan ka dado, lah mati, lah dibacoan dek urang, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Nah, lah salasai prosesnyo saluruahnyo, ndak wak baco lai doh, dari mamandian, dari mangapani, dari manyolatkan. Nah, sudah tu lah disandang tandu, lah dianton lo ka pintu kubua. Setelah itu lah dituruan lambek-lambek, lah dibukak pangucuang mungko, kapalo lah dibukak, diadokan wajah ka kiblat, ya. Setelah itu, diteliangkan, dimeriangkan, diadokan wajah ka kiblat. Sudah tu diambiak bantau. Sawakatu iduik dulu, 500, sajuta bali bantau ciek, bantau guliang ado nan picak. Tatapi saatnyo tibo di lubang nan sampik, hanyo dibuliakan tanah sagadang tinju. Nah, baranti sampai situ balun? Alun baranti sampai di situ lai. Ya, sudah diproses sarupo itu, lah ditutuik lo lai jo kayu mati. Apo namonyo? Papan. Lah ditutuik jo papan, baranti sampai di situ alun? Alun lai. Mulai untuah tanah ciek-ciek. Dah, mulai untuah tanah ciek, ditimbun diansu-ansu lambek-lambek. Turun juo, turun juo, sampai satangah, naiak juo tanah, naiak juo tanah. Kurang padek nyo injak-injak, nyo pijak-pijak taruih. Itu nan mamijak-mijak tu bukan urang Amerika, bukan urang China, bukan urang Afrika, tetapi adolah yang manjadi teman akrab kito samaso iduik, ikuik inyo mamijak-mijak tanah pakuburan awak tu, supayo padek. Kami laki-laki ko dek dak buliah bini yo. Kok buliah bini, mungkin ikuik bini kami mamijak-mijak, mamadek-madek tanah pakuburan tu tadi. Ya. Salasai sampai situ alun, lah panuah tanah ko tadi, lah samo datau baliak. Ha? Lah salasai di situ, lah datau baliak. Sudah tu lah diserakan aia talakin. Ka dek angku kali awak, ka dek ulama awak diserakan aia talakin. Dibaco doa aia talakin, diserakan sampai tigo kali. Satu, duo, tigo. Sudah salasai diserakan aia talakin, lah dibacoan doa talakin, sudah tu lah ditutuik jo doa dek angku kali awak, dek ulama awak samaso itu, sudah tu lah salasai. Salasai proses itu, lah mulai baansua-ansua pulang. Kok nan kaluarga jauah, awak masuak ka dalam nyo lah baliak. Kok lai nan kaluarga dakek, lah sudah ditimbun, ndak nampak dicaliak lai, mangko nyo lah baansua lah pulang. Nah, abih proses sampai situ, alun lai. Nan saluruahnyo karib kirabat sanak famili pulang, ha, di situ baru. Ya, di situ baru dunia baganti jo akhirat. Baru di situ tantu siapo awak, sedang di mano awak, ya, berhadapan dengan siapo awak, ya. Setelah saluruahnyo pulang, nan tarakhir, kok lai ado bini awak nan sayang, laki awak nan sayang, uda awak nan sayang, nan ka paliang akhirnyo lah pulang daripado nan lain. Ya, kok lai ado urang nan disayang, anak nan disayang, paliang akhirnyo pulang daripado urang lain. Ya, setelahnyo mainjak tarakhir bunyi tapak kakinyo hilang, mangko datanglah utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala baduo urang. Namonyo malaikat. Namonyo Mungkar dan Nangkir. Disuruah pai ka tampek awak. Awak tingga surang lai nyo. Uda lah baliak. Ya. Bini lah baliak. Kok anak lah baliak. Kok nan karib kirabat lah baliak, tingga surang lai. Ha. Mangko datanglah Mungkar dan Nangkir perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di siko lah nyo paguno nan limo macam ko tadi, ah. Nan dikecekan dunsanak itu nyo, nan kecekan saudara kanduang itu nyo, nan dikecekan harato itu nyo, nan dikecekan kawan itu nyo, nan dikecekan sahabat pun itu nyo, nan dikecekan pangkat dan jabatan, itulah nyo nan limo macam ko tadi. Kalau lai punyo awak nan limo macam ko kini, sabalun bapisah nyawa jo tubuah, insya Allah kito akan salamat dari siksa kubua. Tapi kalau ndak ado ciek alah yo nan limo macam ko doh, ha, tangguanglah dek badan, dibalender siang malam, disalai siang malam. Ya, tibo wakatu subuah, tibonyo. Ya, ditanyo, disiksa, dilacuik. Tapi kalau lai punyo nan limo macam, insya Allah, mudah-mudahan salamat awak. Mano nan limo macam? Ya. Nan partamo sakali, fa yu'ti min indi ra'sahu, faqulu shalah ma qabla mudakhalah. Datang malaikat kapado awak dari arah kapalo pado saat itu. Siapo nan mananti di situ? Faqulu shalah. Siapo, cabok? Siapo nan mananti di situ? Bo. Siapo nan mananti tantang kapalo, ca? So, datang malaikat ka mananyo awak, nyo sandang dek nyo tungkek tu asa gadang pungko kiambiu. Nah, nyo ka mananyo awak, faqulu shalah, nan salat tagak tunjuaknyo, oi, keceknyo, oi, mangapo ang kamari? Nan keceknyo ka Mungkar Nakir, mangapo ang kamari? Ambo ko ka mananyo budak ko ah. Ambo ko ka mananyo, ko ka mainterogasi, eh. Apo nan kecek salat? Oh, ndak bisa. Nan keceknyo, ma qibla mudakhalah. Kalau sabalah kapalo ko, indak ado saketek alah jo jalan engkau untuak manyiksa budak ko doh. Kecek siapo, ca? Kecek siapo? Kecek salat. Ya, ma qibla mudakhalah. Indak ado tampek engkau di siko doh untuak manyiksanyo. Nan kecek salat. Nah, itu jikalau lai samaso iduik salat dijago, samaso iduik salat dikarajoan, samaso iduik sumbayang taruih. Nah, mangko di saat itu salat tagak tangan. Apo nan kecek malaikat Mungkar dan Nakir, oh, kok mode ko kira, yo dak talok doh ko. Kalau awak tanyo yo, nyo dari kapalo ko kira, ko awak kanai lampang dek ko lai mah salat ko. Nah, sahinggo nyo ndak talok doh. Indak talok dari sabalah kapalo dek Mungkar dan Nakir doh. Nah, sahinggo nyo nan cambuak sagadang pungko kambiu ko tadi basandang jo taruih. Nah, sabab salat ndak buliah doh. Kecek salat ko tadi, ma qibla mudakhalah. Di siko ndak ado tampek engkau untuak manyiksa doh, untuak mananyo doh. Jan manyeso lai untuak mananyo tampek engkau dak sah siko. Nah, itu bak kato tadi, kalau lai sumbayang dikarajoan. Tapi kalau ndak dikarajoan, sumbayang mo kali no doh. Sumbayang limo wakatu ndak, sumbayang Jumaik indak, sumbayang sunat indak. Kok lai bana sumbayang Jumaik ko, Jumaik cieknyo, nan limo wakatu ndak. Nah, itu ndak ka basobok. Lah, inyo nan duduak di situ tadi, nan duduak di situ tadi adalah ahsanus shalah. Itu adalah sebaik-baiknyo salat. Mano nan dikecekan sebaik-baik salat? Nan limo wakatu dak bolong doh, tapek wakatu. Kok nan laki-laki Jumat ndak bolong doh, satiok Jumat nyo hadir, terkecuali unsur ampek. Nah, atu nyo duduak situ ndak buliah. Tapi kalau ndak ado solat dah, indak ado solat dah, jankan dikecekan ado nan manjago, pas seto masuak ka dalam kubur, seto baliak saluruahnyo, andai tolannyo sanak famili karib kirabat, lansuang tibo Mungkar dan Nangkir, indak ado tanyo-tanyo doh. Kenapo? Urang nan dak solat mokali tu, matinyo, "Wa mata hum fasiqun." Kalau nyo sampai mati fasik, fasik, mangingkari solat, fasik sampai matinyo, malaikat lah tahu, ndak paralu ditanyo lai. Nyo lah tahu jo urang tu. Inyo lah tahu, jo urang nan ndak sumbayang samo sakali tu, malaikat lah tahu, ndak paralu ditanyo lai doh. Tingga manangguang aja. Sito tibo di situ Mungkar dan Nangkir lansuang balambin sakali. Tungkek nan sagadang pungko kambiu tadi. Ndak paralu tanyo lai. Sabab nyo tahu. Kanapo kok tahunyo? Mungkar dan Nangkir ko tando urang ndak sumbayang, ndak paralu ditanyo doh. Ndak paralu tanyo dek nyo doh. Kanapo kok tantu dek nyo? Sabab kalau urang nan mangingkari solat, nan mangingkari solat, ndak namuahnyo sampai mati dek nyo ingkari solat ko dek nyo, ha? Nyo lai tantu dek nyo solat ko sawajib, tapi nyo ingkari, itu munafik, apo namonyo? Mata hum fasiqun, berarti fasik. Kalau urang itu fasik, mangingkari solat, dek malaikat tahu tando e. Mano tando e? Cubo ambo bukak carito ciek, Bapak dan Ibu. Carito apo, ya? Ado namonyo, kalau di tampek subarang, apo namo ko? Di subarang jauah tanah, ado yang namo, gelarnyo Angku Guguk. Nyo lah ka angku dek awak, Angku Guguk namo e. Lah, di jaman dulu, urang alun mode awak rancak umah lai doh, masak alun kompor gas lai, alun dalam rumah masak lai, buek rumah ketek ciek, sudah tu babueklah di sampiang rumah ko tadi pondok ketek untuak mamasak. Mambuek sambau di situ juo, batanak di situ juo. Di pado satu kutiko, lah, urang rumah ko tadi mambuek sambau. Sudah mambuek sambau, basangkuiklah kuali di dapu ko tadi, di dapu di lua rumah. Dah tibolah Angku Guguk ko tadi, Angku Guguk namo, Angku Guguk. Tibo Angku Guguk ko tadi. Nyo jileklah bakeh kuali sudah mambuek sambau ko tadi. Nampaklah ka dek ingai ko tadi. Lah, dek nampak Angku Guguk ko tadi sidang manjilek-jilek kuali, baambiaklah tangkai sapu, sapu lidi. Lah, sapu lidi yang kek tu kan kayu, kayu tangkai e. Batokoklah ka Angku Guguk ko tadi, sahinggo kanai pangkau talingo e. Nah, kanai dek tangkai sapu ko tadi, lansuanglah Angku Guguk ko tadi lari. Ha, apo nan kanyo, ku, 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 lari. Ya, tunggang langgiang lari, sabab pangkau talingo lah kanai sapu, tangkai sapu. Ha, lari ka balakang, di balakang rumah ado batang simawang gadang, kapecuang baso kami di bawah. Ado, tasanda di dalam banyu pecuang ko tadi. Lah tasanda di situ. Mawang jo lo, ku, ku. Sabab pangkau lingo lah bangkak. Kanai tangkai sapu tadi. Nah, sadang mawang-awang model tu, lalulah surang kawannyo, sanak saudaronyo, namonyo Angku Babi. Ya, nan surang tadi kan Angku Guguk namo e. Lalulah surang namonyo Angku Babi. Nah, nampak dek nyo Angku Guguk tadi sadang mawang awaknyo, tajalek jo lidah. "Eh, dek apo Angku?" Nan kecek Angku Babi. "Ndak malalai dek ang, Babi. Ikolah nasib ambo, ah." "Apo tu?" "Lakek-lakek tingga di kuali, eh. Itu di situ tadi, ah, dalam dapua ang tu, ah. Ado tingga di situ siso sambau, eh. Ambo jilek lah. Siso sambaunyo ambo jilek, sahinggonyo inggok ka pangkau talingo ambo ko tangkai sapu, caliak ah bangkak." Nan kecek Angku Guguk ko tadi kapado Angku Babi. Ah, baitu panangguang ambo, ah. Eh, ang salah tu, yo. Eh, apo salah ambo tu? Apo ndak salah ang, dek ang bacilok. Bacilok tadi tu, dah ang manjilek kualinyo tu, ang cilok tu, yo. Tu yo berang urang. Yo apo ndak bacilok cek ang tu, ah, babi, ah. Sadangkan lah bajilek ka lah siso sambuannyo, lah bangih nyo ka ambo, apo lagi kok ambo mintak lo lai. Nan kecek anjiang ko tadi. Lah. Ayo malang nasib ambo mah babi, ah. Oh, alun lai. Alun malang lai doh. Nan kecek babi. Malang ambo lai. Eh, apo tu? Apo malang tu? Kalau ambo cek ang, ah, ambo, kalau ang lai mah manjilek kuali urang, berang urang. Kalau ambo ndak doh. Ndak manjilek kuali ambo doh, indak mamakan padi ambo doh, indak mamakan ubi ambo doh, indak ado nan ambo makan ciek lai doh. Lalu se ambo di tangah laman urang tu, ah, lansuang nyo lala ambo sakali dek. Nan kecek ciliang ko tadi, lansuang nyo lala ambo sakali dek. Apo nan kecek ciliang? Patang nan malala tu tamasuak anggai ma nan kecek ciliang. Kato nan ka anjiang ko tadi. Di nan kecek anjiang untuangnyo malang. Manjilek bakeh kuali sajo kanai tokok, nan kecek ciliang untuangnyo nan paliang malang. Lalu sajo di muko umah urang, ya, lansuang dilala sakali dek. Oi, barati kok model tu, yo samo malang untuang awak mah, babi. Nan kecek anjiang. Oh, alun lai. Ado nan ka paliang malang, nan ka paliang buruak untuang lai, anjiang. Apo tu? Awak kan malang untuang awak tadi tu, ah. Nah, nan ka paliang buruak nasib awak mah, awak binatang lo lai, awak hewan lo lai, barang haram lo awak lai. Kan buruak untuang awak tu. Tapi ado lo nan ka paliang hino daripado awak ko lai, anjiang. Apo tu? Ado. Apo nan kecek ciliang ko tadi? Kalau baliak ang ka umah, beko cubo ang bukak Al-Quran mah. Di nan babi ko tadi, kalau zaman dulu padeknyo, bisanyo mangaji, tantu Quran ge dek. Ya, beko tu rumah bukak Quran mo. Ado dalam Quran tu suatu ayat mangecekan, nan keceknyo, barang siapo yang diagiah rasaki oleh Tuhan, diagiah nikmat oleh Allah, kayonyo, sanang iduiknyo, harato banyaknyo, rasakinyo banyak, tatapi nyo ndak basyukur ka Tuhan e doh, ndak namuah nyo manyambah Tuhan e doh, ndak namuah nyo rukuak ka Tuhan e doh. Nah, nan kecek Quran ko cek anjiang, ah. Ha, nan kecek babi ko tadi, ya, keceknyo kal an'am. Ya, samo wang tu jo awaknyo. Itu nan kecek babi ko tadi. Samo wang tu jo awaknyo. Ah, batua tu, babi? Oh, iyo. Ado lo nan parah lai. Apo tu? Nan kecek ayat ko tadi sambuang ceknyo, ah. Ya, kecek babi ko tadi, "Bal hum adal." Bahkan labiah parah lo daripado itu lai. Labiah buruak lo daripado itu lai. Nah, jadi, nyo bacoan dalil ka dek ciliang ko tadi, urang nan mamakan nikmat Allah, diagiah rasaki oleh Allah, diagiah nikmat oleh Allah, taruih nyo ndak namuah sumayang saketek alah jo doh, nyo ingkari sumayang, nyo kupuri sumayang, ndak namuah mintak tarimo kasih kapado Allah, indak namuah basyukur kapado Allah, nan kecek ciliang ko tadi, itu keceknyo urang yang samacam itu, lah, itu setara dengan hewan samo jo awak ko. Sudah tu keceknyo labiah parah lo lai dari kapado awak. Itu nan kecek dialog ko tadi. Mangkonyo malaikat Jibril tibo di alam kubua, malaikat Mungkar dan Nangkir tibo di alam kubua, nyo lah jaleh dek nyo. Urang nan ndak namuah sumayang sampai mati doh, ya, wa mata hum fasiqun, sampai mati urang ko tadi fasik, inyo lah tantu dek nyo. Kanapo kok dikecekan tantu? Samaso Abu Bakar dulu, Bapak dan Ibu, Abu Bakar manjadi khalifah. Ya, ado urang mati surang. Nah, Mati urang surang dijapuik Abu Bakar untuk manyolatkan, untuk manyumbayang. Nah, Abu Bakar manjadi imam. "Usolli ala hazal maiti arba'a takbiratin imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar." Nan kecek Abu Bakar. Nah, sadang sumbayang ko tadi Abu Bakar, dicaliaklah bungkui mayik ko tadi, mangaik-ngaiknyo di dalam. Bagerak-gerak di dalam. Setelah salasai sumbayang, dibukak dek Abu Bakar. Seto dibukak kain ko tadi, nampaklah, lah, sadang tagolek di situ seekor babi. Nampak dek Abu Bakar ko. Lah, nampak. Lah, kanapo kok Mungkar dan Nangkir tibo dalam kubur tadi, ndak paralunyo batanyo lai doh kapado urang yang mangingkarkan solat, yang mangingkari solat, yang ndak namuah saketek alah jo, tibo dalam kubur indak batanyo nyo lai doh. Sabab nyo lah tahu. Lah tahu. Di mano tahunyo? Atu nan dicaliakan dek Abu Bakar tadi. Dek Abu Bakar tadi. Kanapo kiro-kiro kok konyo nan tarjadi, oh, sanak famili cek Abu Bakar? Kok model ko kajadian nan dari tolan awak, sanak saudaro awak? Ha? Nan kato baliau, ya, dek karano mereka ko ado parbuatannyo tigo. Ya, nan partamo tarikus shalah. Dek karano sampai matinyo ndak namuah sumbayang. Nah, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, itu yang pertama yang akan manolong kito di alam kubur, ya, yang duduak di ateh kapalo awak, fayu'ti min ansari, apa, ru'sahu, datang malaikat dari sabalah kapalo, faqulus shalah, mangko mangeceklah salat, ma qabli mudakhalah, indak ado tampek engkau di siko doh. Atu, nan salat, kalau lai dikarajoan samaso iduik, dengan ikhlas, dengan ikhlas maharap ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangko salat mamacikan gombak awak di saat alam kubur. Indak barani malaikat manyiksa doh. Indak barani malaikat mananyo doh. Karano salat lah duduak di ateh kapalo. Nah, itu nan partamo. Ya, tu nan partamo. Awak pacapek sajo. Lah. Nan kaduo, ya, fayu'ti an yasari, fayu'ti an yaminihi. Datang pulo malaikat dari sabalah ka kanan. Datang malaikat dari sabalah ka kanan, faquluz zakah. Nah, faquluz zakah. Siapo nan manunggu di situ? Zakat. Apo nan kecek zakat? Ma qabli mudakhalah. Di siko ndak iyo doh tampek ang doh, malaikat. Bayangkan. Di siko ndak buliah doh. Sabalah ka kanan ko ambo nan mamacik siko, ambo nan manjago siko, ndak buliah. Nan kecek zakat. Itu kok lai samaso iduiknyo namuah mambayia, tapi kalau kikik mangaluan zakat, tangguanglah bisuak, basatarika pungguang e tu, ah. Satarika dari narako mangalupeh saluruah kulik dan dagiang, tingga tulang e lai. Tumbuah dagiang liak digosok lo liak, itu tarikahnyo dari narako. Pi kalau nyo lai sanang mangaluan zakat, zakat apo? Zakat mal. Zakat apo lai? Zakat taranak. Zakat apo lai? Zakat harato. Banyak zakatnyo, zakatnyo. Kambiang zakat, kabau zakat, jawi zakat, piti zakat, padi zakat. Kalau lai dibayia zakatnyo, lah sampai nisabnyo dikaluan, mangko itulah zakat duduak sabalah ka kanan untuak manjago. Indak dapek malaikat mananyo. Ya, tapi kalau batumpuak se haratonyo, lah tahun ka tahun, 100 juta, tambah lo tahun bisuak, 200 juta, deposito juo lai, tapi zakatnyo ndak dibayia doh, zakatnyo ndak dikaluan doh. Na'udzubillah min zalik, kosong yang duduak sabalah kanan. Ya. Di siapo nan balah kanan tadi? Adolah zakat. Atu nan ka mambela kito bisuak di sabalah ka kanan. Nah, kalau lai rajin mambayia zakat, ado panghasilan awak sajuta, murni keuntungan sajuta, di situ lah ado hak urang 25 ribu. Punyo keuntungan 10 juta satahun, bararti ado hak fakir miskin di situ sabanyak 250 ribu. Kalau ndak dibayia doh, ndak dikaluan doh, ado saatnyo Allah akan manarek labiah banyak daripado itu yang dikaluan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi awak banyak dak manyadar, dak manyadari. Contoh, dari mudo harato banyak ndak namuah mangaluan zakat doh. Ado kabanyakan yang terjadi setelah umua 50, itu gilo dek sakik karajo. Sakik karajo. Sabanta pulang ka Padang habih 10 juta. Sabanta pulang ka Solok habih 10 juta. Sabanta pulang ka Pakanbaru bobek habih 20 juta. Sabanta tibo di lua nagari habih 50 juta. Bantuak itu taruih manaruih, itu taruih manaruih. Kanapo? Malalui itulah Allah itu manarek karano rasaki urang miskin ditumpuak dari sakian puluah tahun yang lewat. Ndak dikaluan zakatnyo harato ko doh, mangko itulah caronyo oleh Allah untuak mangaluan. Yang namonyo hak urang tetap akan kalua untuak urang. Nah, Bapak dan Ibu yang kami muliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kaduo. Taruih yang katigo, fayu'ti an yasari faqulu siyamah. Datang malaikat dari sabalah ka kiri untuak manyeso awak, mananyo awak, manyiksa awak. Mangko faqulu siyam, bakatolah puaso. Itu samaso iduik di dunia, kalau lai puaso, datang Ramadan puaso, datang Senin puaso, datang Kamis puaso, datang bulan Rajab puaso. Ha, mangko itulah duduak sabalah ka kiri, faqulu siyam, bakato puaso awak, ma qabli mudakhalah. Di siko pun ndak ado tampek engkau untuak manyiksa si pulan ko doh. Samaso iduiknyo, inyo sanang mangarajokan ibadah puaso. Lah barapo? Tigo. Lah jadi tigo tu dah? Hah? Sampai ka ujuang? Jadi. Nah. Limo panjanjian harus sampai limo, ya. Jadi, lah. Itu nan katigo. Puaso. Lai rajin puaso, lai dikarajoan puaso, mako duduaklah puaso sabalah ka kiri. Ya, taampallah taambek di situ, malaikat ndak barani lai untuak mananyo. Nan kaampek, ya, nan kaampek fayu'ti an rujulihi. Datang pulo malaikat untuak ka batanyo dari duo balah kaki ka bawah. Ya, datangnyo, mangko faqulu amalal khairi. Mangko bakatolah amalan baiak, amalan elok. Apo contohnyo? Wal ma'rufa, parbuatan baiak, bisadaqatin, sadakah yang nyo baiak. Kan tu? Wal ihsani, barbuat baiak, wan nasi, kapado saluruah manusia. Jadi, nan kaampek, datang malaikat dari arah kaduo balah kaki awak, mangko bakato saluruah amal parbuatan baiak awak. Tu contohnyo tadi, sanang mangajak urang ka nan baiak, sanang mamparingek urang ka nan baiak, bakato baiak-baiak, babuek baiak-baiak, sanangnyo basadakah, sanangnyo bainfak. Mangko itulah yang barado dari sabalah kaduo kaki untuak mangambek. Apo nan kaceknyo? Ma qibla mudakhalah, dari kaki pun engkau malaikat indak buliah untuak manyiksa mayik ko doh. Kenapa? Karano ambo manjadi panunggunyo di siko. Itu kalau lai banyak amal baiaknyo. Apo contohnyo? Atu tu tadi, basadakahnyo rajin, bainfaknyo rajin, senyumnyo manis kapado saudaranyo, dak sanang baudu, dak sanang bamusuahan, dak sanang bagunjiang, dak sanang baupek, dak sanang adu domba, salalu mangaluarkan tutur kata yang baiak. Kok nampak kawan babuek salah, beko nyo tegur dengan baiak, nyo ajak ka nan baiak. Ya, itulah amal baiak nan manjago dari sabalah kaduo balah kaki. Taruih yang kalimo, yang tarakhir, lah, fayu'til malaikati minal jasad. Mangko datang pulolah malaikat nan kalimo kalinyo untuak manyiksa mayik yang sadang tabujur di alam kubur. Apo di situ nan manunggu? Faqulul Qur'an. Siapo? Siapo nan manunggu? Al-Qur'an. Jadi, Al-Qur'an ko bisuak mah, Bapak dan Ibu yang hadir pado malam kini, kalau cinto jo Al-Qur'an, kalau sayang jo Al-Qur'an, sanang mambaco Al-Qur'an, sanang mantadaburi Al-Qur'an, sanang mangamalkan Al-Qur'an, patuah kapado Al-Qur'an, taat kapado Al-Qur'an, inyo manjago kasaluruah tubuah manusia di saat alam kuburnyo. Mangko banyak nampak di awak 25 tahun dikubuan di dalam tanah, dibongka kuburannyo, jasad utuah, kain utuah, indak ado nan cacek ciek juo. Iko siapo nan manjago? Taat kapado Al-Qur'an, patuah kapado Al-Qur'an, sanang mambaco Qur'an, nyo tadaburi Al-Qur'an, mangko Al-Qur'an manjago saluruah jasad manusia. Nah, jadi itu nan kalimo. Nah, itu nan kalimo, nan manjago kito di alam kubur nanti adolah Al-Qur'an. Apo nan kecek Al-Qur'an? Ma qibli mudakhalah. Dari saluruah jasad urang ko, tubuah manusia ko, ndak bisa engkau untuk manyiksa. Barangkeklah engkau dari siko, Mungkar dan Nangkir. Iko hak kami untuk manjago di siko. Mulai dari alam kubur sampai alam barzah, batanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lai paham, ba? Lai apa awak nan partamo tadi siapo? Solat. Nan kaduo, zakat. Nan katigo, puaso. Nan kaampek, amal baiak. Nan kalimo, Al-Qur'an. Jadi, limo macam tu nan manjago kito di alam kubur nanti, indak tasabuik di situ lo suami awak ndak ado, istri awak ndak ado, nan tasabuik hanyolah nan limo macam ko tadi. Oh, berarti tu ndak bisa bini awak manolong bisuak tu, Buya? Bisa. Kalau lai solehanyo, nyo doaan dek nyo, satiok salasai sumbayang, nyo sadakahan dek nyo, dek anak awak, dek bini awak, dek laki awak, insya Allah bisa juo untuk manolong di alam kubur. Nah, itu kalimo-limo macamnyo, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah,